Dila kan ṭhu hna lai. La nawl ngai hi thluachuah hmuhnak si. La nawl ngai cu thluachuah hmuhnak si. Hohmanh nih Pathian kan hmu kho lo i Pathian a nawl kan ngai ti a langhnak cu Bawipa nih amah mi keng a sermi a mi a fa hna nih an chimmi i nautat lo in kan tuah duh nak khan Pathian kan kan nawl kan ngaihnak lang. Mi tampi nih Bawipa ka dawt ka dawt kan ti lengmang sinah Bawipa kan dawt ti a langhnak cu zeitluk hmanh in Pathian ka daw ti law zeitluk hmanh Pathian ka daw ka daw ka daw ti lengmang law James nih siseh Timote nih siseh a kan cawnpiakmi cu zeitluk hmanh in Pathian ka daw ti law ti na mit nih a hmuh khawhmi na u na nau na chungkhat cing le rualchan na minung hoi kha na dawt ṭung lo sia cun pakpalawng si ti. Hohmanh nih Pathian kan hmu kho lo. Pathian kan dawt ti a langhnak cu kan hmuh khawh lo caah amah mui keng in sermi kan minung hoi cung i dawtnak kan neihnak a si. Hohmanh nih Pathian kha thlarau a si caah kan hmu kho lo. Pathian nawl kan ngaih ti a langhnak cu Bawipa nih a fialmi hna Bawipa bia chung Baibal chung i aa ṭial ning in kan tuah duhmi kha si. Bawipa bia cen i sepathlam tiang a ruah in ruah silo a zumh in kan zumh kha Bawipa nawl kan ngaih in cu si. Bawipa nih miphun pakhat siseh, ram pakhat siseh, chungkhar pakhat siseh, pumpak nun siseh, thluachuah pek a duh hna tik paohpaoh ah a tuah hmasa zungzal mi um. Kan nolh ṭhan rih lai. Thiang Thlarau nih fiannak an pe hram hna seh. Pathian nih miphun pakhat siseh, ram pakhat siseh, family pakhat, chungkhar pakhat si hna seh, pumpak nun cio siseh, Pathian nih thluachuah pek a duh hna tik paoh ah a bia a thlah hmasa zungzal. Cu a bia cu ruahnak in siloin zumnak in aa lak in lettueh in practical in a nunnak ah i nautat loin nawl ngai tein a tuah ngammi nih thluachuah an co zungzal. Pathian nih van le vawlei a ser hram thawk in zeitik hmanh ah tuahsernak in a ser hmasat lo. A bia lawng te Bawipa nih a ser mi a si. Cu bia tlam a tlin nak hnga ning caah a bia na chim a chimmi cungah rian a ṭuantu Pathian si. Cucaah tuzaan zongah kai ka phat khua le tlang i ummi kan unau zumtu miphun ah ka dawt tukmi le Khrihfa bu sinak Khrihfa sinak ah ka dawtmi ku ka nau vialte hna Bawipa nih an dawt hna ca tuzaan zong a bia an thlah piak ve lai. Cu bia cu na zumhnak in na lak tikah nangmah ca tlam an tling lai. Hallelujah. Genesis in Biathlam tiang kan zoh tikah a bia tel lo Bawipa nih thluachuah pek hna timi kan hmu bal lo. Nena Laitlang ah ka tlung i ngaihchia ngaimi pakhat um i cawm. Mi tampi nih hla an duh tuk. Hla an duh tuk natein bia an duh ti lo. Solo hna singer hna nih hla an sak i Laimi nih hla tam deuh kan phuahmi lawng cu Pathian hla um lo. Social song lawng te a si. Mi nun cawnpiaknak lawng te. Pathian hla timi cu Bawipa le kanmah kan i pehtlaihnak si hang. Pathian a ṭhatnak a langhter hau. Kanmah zeituk dah kan dawt timi kha Pathian hla ti au si. Cu si loin zumtu kan sinak ah kan tling maw hei te hrawng. Na nun i check tu hei te hrawng. Kha bantuk kha Pathian hla ti au si lo social song tiah na mirang nih nun cawnpiaknak mi luhmuh i hla pawl an si. Luhmuh i remter a duhmi nih. Cucaah hla kha ṭha lo tinak si lo bia le hla pahnih a kal a si natein hla nih thluachuah a pe bal lo. Bia thluachuah a pekmi kha kan nunnak a ti hang kan din nih di a riam bantuk in pem lak in nun a hninghno nak hnga ding caah hla kha a herh ve. Asinain bia kha pakhat nak lengmang si. Cu caan in ca kan Chin miphun hna nih nihin a Bawipa nih dawtmi fa kan si kan timi kan hngalh khawh nakhnga cu Bawipa nih tu caan ah ka thlam si. Bawipa nih ka dawt tiah ni kum ah kan ka rat lio ah mi tampi tette khan kan hmuh hna asinain atu ah a philhmi nan tampi rua te ka ruah. Bawipa nih a kan dawtnak kong kan ruah hna lai. Efesa ngan panga hme pakhatnak. A hme pakhatnak. Efesa ngan panga a hme pakhatnak. A hme hleiriatnak ka rel ṭhan te lai. Pakhatnak ah Efesa ngan panga a hme pakhatnak atu Bible a ken lo in nan rel te lai. Bawipa nih hi vialte kan Chin miphun umnak popo ah siseh minak mirang umnak hmun popo Bawipa nih ka chim lai ti caah hi tete khan bawi chim a duh mi si. Efesa ngan panga nak a hme pakhatnak ah kan rel lai. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Hallelujah. Nannih cu zeidah nan si ti? Nannih cu Pathian dawtmi fa. Huatmi ma dawtmi? Pathian nih philhmi ma dawtmi? Cucaah ho bantuk si i zuam u ti? Amah bantuk kha si i zuam u. Pathian cu kan si lai lo na tein bantuk si ding kha Bawipa kan duh mi si. Jesuh Khrih cu kan si lai lo na tein Jesuh Khrih bantuk in nun kha Bawipa kan duh mi si. Cucaah kan dihlak kan chim lai kan nih cu dah kan si kan nih cu Pathian dawtmi fa ka si ka mun khat tein kan ka in Rom pahra chungah zeidah ti a ngan pahra hme pakua par kan ka in kan chim i kan lung in kan zumh te khamh kan se te. Cucaah ka in chim lo hin tlam a tling bal lo. Mi tampi ci ka in a kan chim ka in na chim hlan lo cun nupi le va zong kha nan i um kho lai lo. Zeituk man in nan lung chung i duh u law nan kai kan duh timi nan chim lo cun nan tang peng ko la. Na duhnak kha work out lo rian ṭuan lo. Zeitik ah dah na duhnak kha a phi chuah ti ahcun na bia na chim tikah sem. Cucaah bia in kan chim lengmang nak si. Isaiah chungah zei ti na lei theipar na zun lai tem na chim ning te na zun ca kan nih cu Bawipa bia hun ka te kan chim hna lai. Efesa ngan panga he pakhat kan nih cu Pathian dawtmi fa kan si. Hallelujah. Voi khat kei cu kan ti to la mi dang kha a tel lo mi hna an um sual ah. Ke kei cu okay come on one two three kei cu Pathian dawtmi fa ka si. Hallelujah. Thong cha chim man hau ti lo a miat tuk ka te. Kei cu Pathian dawtmi fa ka si. Cucaah zei ti amah bantuk kha si ka zuam lai. Hallelujah. Bawipa dawtmi fa kan si caah midang Satan bantuk an si sual lai ti Bawipa nih kan phang tuk. Amah bantuk si hna seh ti kha duh. Mi sawsawh kan si lo, Pathian dawtmi fa kan si. A me pahranak ah Bawipa a lawmtertu thil kha kawl i zuam u. Hallelujah. Pathian dawtmi fa kan si caah kanmah nuamnak nakin Bawipa a lawmhtermi kawlnak ah khan thluachuahnak um deuh. Nihin ah mi tampi Khrihfa kan si kan ti ko nain Pathian a lawmhtermi nakin kanmah nuamhnak ah kan kal caah thluachuah kan hmuh kan hmu kho lo. Cucaah cun Cathiang nih Pathian an dawt hna caah amah a lawmhtermi thil kha hawihlan hawihlan ah kawl i zuam hai sau te. Ame hlei nganak zeitindah kan nuncan ziaza si ti kha ṭha tein i zoh u. A ṭha kho tuk. Zeitin in ah Bawipa cu na cungah ai lawm lai ti si ahcun midang nuncan ziaza na hmuhnak ah khan si loin nangmah nuncan ziaza na hmuhnak ah si. Cu ruangah Cathiang nih Bawipa cu zeitik ah dah aa lawm ti si ahcun midang an ṭhatnak an chiatnak kongah na buai ruangah si loin nangmah na nuncan ziaza le Pathian naa pehtlaihnak ah zeidah ka lawh timi kha naihniam tein na zumhnak doctrine ṭha tein naa zohchihnak ah Bawipa i lawm zungzal. Nihin caan ah kan Chin miphun tampi cu Pathian dawtmi fa kan si kan ti ko na tein kanmah nun i zoh lomi nun zoh kan hmang tuk. Cungah thluachuah kan co lo. Thluachuah kan co lo. Bawipa nih thluachuah a kan pek lo tu si loin a thluachuah lak kan thiam lo. Nifatin hi Pathian nih a kan dawt caah i lawm hna sehlaw tiva kam a khomi thingkung bak in tlai hna sehlaw hninghno hna sehlaw an tawnmi harnak kip ah teinak hmu hna seh ti kha Bawipa nih duhmi a si. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah cucu kan hngalh khawh nakhnga ding caah kanmah le kanmah nun zoh a haumi kha mi tampi kan nun zoh loin midang nun kan zoh tikah thluachuah kan tlolh dih. Kan cungah a tlung ding kha kan hmu kho ti lo. Cucaah zeiti midang nunnak in nangmah kha zeitindah ka nun ti kha i zoh law ti. Johan ngan 16 pariat ah Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah pakhatnak ah nan sual palnak kha an hmuhter hna lai ti. Bawipa min thangṭha ko seh. An hmuhsak hna lai, an fianter hna lai ti. Thiang Thlarau rian ṭuannak cu Pathian dawtmi fa na si ahcun Pathian nih mi palnak nakin nangmah palnak an chim hmasa zungzal lai. Mi ṭhatnak nakin nangmah ṭhatnak an chim hmasa zungzal lai. Mi dang zeitin ah thluachuah ka pek hna tami nakin zeitluk in dah thluachuah kan pek ti kha an hmuhsak lengmang lai. Cucu si loin mi kong ah na buai tuk ahcun Bawipa na cungah rian ṭuan lo ti nak si. Thlarau phun nih nih kan cungah rian an ṭuan zungzal. Thiang thlarau le thur thlarau nih rian ṭuan zungzal. Vawlei cungah thlarau tampi an um i kan nih nih kan herhmi cu a thur thlarau si lo a thiang thlarau si. Cu thiang thlarau sin a rami cawnpiaknak cu pa lungthin a tawngmi cawnpiaknak a si i pa lungthin a tawngmi cawnpiaknak cu mi palnak ah si lo mah nun i hmuhnak a si. Cu nun ai hmu cangmi hna nih cun mi sual palnak an hmuh tikah a soisel in a dohdoh si lo tu in zangfahnak le zawnruahnak an nei. Zeicahtiah Pathian a ding tukmi nih khan nangmah le keimah vawlei mi a sual tukmi kha a kan hmuh tikah sual a kan phawt lo. A kan dawt caah a fapa ngeihchun a kan pek i zaangfahnak le vel a kan ngeih caah kan khamh Bawipa min thangṭha ko seh. Cu nawn vialte cu ho nih dah lak? Nangmah le keimah nun ai hmumi nih laknak si. Hallelujah. Cu caah nangmah nun ai hmu lo i nangmah ṭhatnak si loin nangmah palnak santlai lonak Pathian he naa pehtlainak relationship na neihnak kha fiang tein na hngalh tikah nangmah ca te Bawipa nih an chiahpiakmi thil laksawng thluachuahnak pek kha Bawipa ui lo. Cucaah cun hin caan ah Thiang Thlarau rianṭuannak cu pakhat ah nangmah nun kha an hmuhsak lai i cu nun a hmu cangmi hna zeitik hmanh ah Satan he loin khua an sa ti lo. Jesuh he lo chin lengmang in thlarau nih ni khat hnu ni khat an nunnak a thlen hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu caan in caan ah thlarau pahnih nih a kan chawn i mi nunnak kong ah na buai tuk rih a si si ahcun na chung a rami thlarau kha thiang thlarau si lai lo. Vawlei thlarau a si lai. Pathian sin rami thiang thlarau nih cun nangmah nun an hmuhter lai pahnihnak ah midang nun an hmuhsak tikah zomhtaihnak in si loin zawnruahnak in si lai. Cu nun ai thlen khawhnak hnga ding caah cucaah Bawipa dawtnak in hin caan ka ṭha ka ti lo nain Thiang Thlarau nih kei a ka fianter dan cu nihin caan ah mawi dang bantuk din ka duh i lahkhah ei i zungpung hman kai nuam te um ka duh ve ko. Pathian dawtnak in nihin ah rian ṭuan ning law lakah dah dollar thong kua thong hra ei ding mi kan si. Asinatein Bawipa nih ka nunnak pakhatnak ka santlai lonak dongva ka tein ngakṭah fa kha a ka cawi riangmang hi tluk thluachuah a ka pemi Pathian zeitluk dah a ṭhat timi le nitin ka bia chim zongah ka chim dih hnuah mi cung in na chim kha a ṭha lo dah ko timi kha a ka fianter ṭhan. Reproof a ka tuah ṭhan lengmang. Cu nun nih cun sual a ka puh i sual a ka fianter tikah mi dang cung i ka hmuhmi sualnak ah khan anmah zomhtaih si zawn ruah um. Cu ruangah i ka duh ko na kih lo can tampi um. Ṭhut ka duh ko na ka ṭhut nihin ah Bawipa dawn na 2011 ni hin tiang thla khat kai din mi um rih lo. Worldwide in Europe ram vialte, North America vialte, Africa ram le Asia ram, Europe tai le hi Australia tai ram kip ah Bawipa nih a ka thlah. Ni kum hi ka 2014 ka ka ratnak ah khan January ka ratnak ni hin tiang hi thla khat ka din mi um rih lo. Ka kal sau cang ka dim ni li se. Bawipa nih ka nunnak ah zeihmanh ka tuah kho lo nain mi tampi a hmanmi hna lakah Bawipa nih ka nu ka hawi ka nu ka pa nunnak ah hi ka dawt tukmi hngal hna seh ti a duhmi te kha ka chim lo ruangah cu bia theih lo an um dingmi kha ka nunnak ah sia herh tuk caah voi tampi zan ah it lo kan kal lengmang. Ka chim dum cu kan ṭha tinak so kan ṭhatnak ruangah Bawipa thawngṭha hi chim siseh lo homa chim dingmi kan nei lai lo. Kan ṭhat ruangah kan chimtu si loin Khrih dawtmi kan si kan fian ruang tu kan chim lengmang mi tu si dam. Dawtnak timi cu ṭhat ruangah dawt si loin a kan dawt ruang tu ah a chiam kha a ṭha a kan merh piakmi tu kha si. Cucaah cun Laidati Rom chungah annih cu an sual ti lo tiah bia ka khiah ti Bawipa min thangṭha ko seh. Na sual lo tiah bia khiahmi cu na sualnak na tuah lo tinak si lo. Na tuah cuahmah mi kha a sual lo tiah Bawipa Khrih tu nih Pa sinah kan nawl pek caah a si. Cu caan hin caan ah cu thlarau nih dawt cangmi hna kan nunnak kan herhmi cu voi dang tampi mi dang tampi le vawlei thil nuamnak ah kalnak in Bawipa a lawmhtermi thil tuah kha pakhat an chiah zungzal. Cu nun na hmuh khawh nakhnga caah nang cu mi sawsawh na si lo, Bawipa nih an dawt caah a dawtnak kha piang lak a hmu seh ti kha Bawipa an duh. Cu Bawipa dawtnak na hmuh khawh nakhnga ding caah nangmah nun kha nai hmu hang. Nangmah nunnak nai hmu lo ahcun cu ruangah ka ti lengmang cu kei cu mi dang zeitin dah thluachuah an co i zeitin dah Bawipa an a tawn timi nakin keimah nunnak i Bawipa a ṭhatnak chim kha ka duh deuh ka ti a si. Mi tampi nih naite ah Japan ah ka kal i chat pakhat um i cu ahcun an ka au thawng chim lai kan ti pastor pa nih timi cu kan nih kan bu ahcun dangdang in thu cu kan tuah kan mah kong chim kan duh lo ti ti ka khuaruahhar tuk. An pastor pa thlarau hnga maw ti thawngṭha ka chim lai kan mah kong cu kan chim lai lo nain mah nih tawnmi Pathian bia chim lo in cun mi nih an tawnmi kong chim lengmang cu zeitin ah Jesuh Khrist cu an tawn khawh lai? Na kei Thiang Thlarau nih a ka fianter le Baibal i ka hmuh dan ahcun mi dang nih Bawipa an tawnmi tampi chimnak keimah nih Bawipa ṭhatnak ka tawnmi le ka hmuhmi chim kha Bawipa nih ka duhpiak deuhmi a si. Cucaan pastor pa cu ka au i ka khuaruahhar ngai si mi hi zeitindah tiah Bawipa nih ka cung i ṭhatmi tawnmi chim hlah na ka ti ahcun zeidah ka chim ti lai? Mi dang kong chim awk ka rat ṭung lo. Pakhat ah Jesuh, Jesuh nih a dawmi keimah, keimah nih ka hmuhmi, ka mit nih a hmuhmi, ka kut nih tongmi tette khan ruah pe ka rat cu. Cu lamkaltu hna nih zeidah ti? Atu i kan chim i cu kan mit nih a hmuh i kan kut nih a tong i kanmah hrimhrim nih kan tawnmi kha kan chim an ti. Samaria khua nu khua pa hna nih. Samaria misual nu sinah hlawhhlang nu Jesuh Khrih ai tongmi nih Khrih he a vun i tawn tikah Jesuh Khrih nih a sining vialte kha piang lak an chimh. Minu an chawn i Jesuh Khrih nih va panga na ngei. Asinain atu i na va zong hi nangmah va taktak a si rih lo. Away ti nih na ngeihmi si. Tuchan ah living together. Jesuh nih living together kha ti hmat pio bal lo. Satan rianṭuan a ngan pi si mino hna nan ralring hau. Cu ca cun na si ti ahcun same sex living together atu in na tuahmi zong na va si rih lo. Amah vialte zei si va kal law na va kha va au cang va taktak i lak tam tuk i chiah hlah ti. A nunnak kha Bawipa macu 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 ka si ti a chim hlan ah Jesuh nih a nunnak kha a lu in a ke tiang a zoh i a holmi a ngai i a sining vialte piang lak in a chim tikah cu nu nih cun aa lak i tem cun nangmah hi Pathian fa prophet na si ti Bawipa min thangṭha ko sam. Khrih he i tawn cu mah nun hmuhnak si cu. Cu Khrih ei tong cang caah a lunak ai lawm tuk i a ranak in a va tli khua chungah timi hna cu Jesuh Khrih an timi Galilee ram i kalmi Pathian prophet kha ka hmuh e ti. Rau law khuami vialte rak zoh ve u. Zei ti ka tawn cang caah keimah nih ka tawn caah te mi nih an tawnmi an ka chim caah te lo zei te keimah nih ka tawnmi kha rau law rak tong ve law rak zo ve tu kan sining vialte a hngaltu pa si ti Bawipa min hang tha ko seh. Hallelujah. Kan kut kan beng to lai Bawipa sunparnak ca le mi nih an tawnmi si lo amah tawnmi te kha va chim hna. Samaria khua pawl nih cun a rannak in mi nun vialte a hngal dihtu pa cu ho dah si tawn kan duh an ti. Khrih thawngṭha hi a duhmi hna caah cun i hlawknak a si i a duh lomi hna caah cun nihchuak si. A cheukhat nih cun an timi cu zeicahme kan va ton lengmang lai hlawhhlang nu pa na ti fawn te kan in zum lo nang cu pa kip he ai tongmi na si si ko lo me. Cucaah cun panga zong va na ngei nu po tangval na chia i Judah tlangval pa na ni duh i si ko lai zei pipa si lai lo timi lakah khan mi cheukhat cu an si lo. Judah tlangval si pek ho tlangval si pek Pathian mi a si timi aw nih khan an lungthin vialte kha a lak dih hna. A rannak in an kal i zeidan tuah a zum lo tu tampi la a zumtu tampi an um ve. An va kal i anmah nih Khrih cu an va zoh. Khrih an zoh tikah lawmhnak in an khat i Jesuh i tawn cu lawmhnak khat nak si Bawipa min thangṭha ko sem. An i nuam a ti lo zei te an i lawm nuamnak le lawmhnak ai lo lo nuamnak cu Satan nih vawlei hrawhnak ca hmanmi si. Lawmhnak cu Pathian nih a hman ve mi si. Nuamnak cu nangmah nih tuahmi cu aa hngatchanmi si. Zu din na duh tikah zu na din khawh tikah nai nuam tuk lai sinain na chungah lawmhnak pakhat hmanh um lai lo. Mi kong ceih na duh tikah mi pakhat na hmuh tikah nai nuam tuk lai zeingah ceih ding na ngeih cang. Na ceih lai sinatein na ceih dih nai nuam taktak lai lo na nunnak ah sorry na lawm taktak lai lo. Nuamnak cu donghnak a ngei. Lawmhnak cu sifahnak nih a hrawh kho lo. Lungretheihnak nih a hrawh kho lo. Lawmhnak cu kanmah nih sel chunglei nun in rami si Bawipa min thangṭha ko sem. Cu nun a ngei cangmi hna cu Pathian nih zei ruangah cu zongah Efesa ngan panga hme pahra kha Bawipa a nuamhtertu a ti lo zei Bawipa a lawmhtertu kha kawl i zuam u te Bawipa min thangṭha ko sem. Lawmhnak na co ahcun na nunnak ah mi tampi zong hau lo pakhat zong Bawipa thangṭhat a lawm peng ko. Nangmah te thla na cam lo lai lawm peng ko lai. Nuamnak a duhtu mi tu cu mi nan tlawm tuk ahcun nai nuam ti lai lo. Na mit ang hman ti lai lo. Pawngkam na zoh lai thutdan lawng na hmuh lai dong na na lung te kha dong thluahmah lai dong thluahmah lai. Bawipa keimah san tlai lo maw si an ti aw si ko nangmah san tlai lo an ti lai. Taka negative te kha ra le nangmah nangmah te kha na zak Bawipa kei cu hoi bantuk in ca thiam lo ka si zei cu na thiam la cu zoh pe na tha thu tuk cu an ti. Nangmah te kei cu sifak sia fak lai ta na mui pe si puai sei dat nei lo chan ti lai. La zei na si tiah cun nangmah nangmah kha na zangfah thluahmah lai nain na nun ai thleng hlei lai lo. Lawmnak nih cun zeitik hmanh na ka ti um lo. Ka sifak nain a sung ka pe lai lo ti si hallelujah. Ca ka thiam lo nain Jesuh thawng ka tuah khawh lai ti si. Bawipa min in nai lawm cang ahcun lawmnak cu mei zong nih hrawh kho ti lo. Stephen kha tilung in an cheh cuahmah lio pe a hmai ai pan aa lawm tuk lo a mui ah Pathian vanmi mui an hmuh ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Na lawmh tik lawng ah dakaw na mui ah mi Jesuh Khrih mui a lang cu. Nai nuam tuk ahcun Satan mui lang lai zu na rit lai e ngam i chuak o na ti lai an chuah taktak tiang na tli lai. Satan mui lawng te. Asinain lawmnak cu zei si lawmnak in na khat tik lawng ah na mui ah mi Jesuh an hmuh lai. Mi cheukhat cu lawmnak mui kan nei ti lo cu nuamh kan duh caah biakinn kan rat zongah thinhun mui ha original in sinpi tuk lomi Thin vun hun beh ahcun ka daw le celh ding um ve ti lo cu. Vun luh nawn i na dam maw? Um, ka dam ko. Nang ta na dam maw ti zong um ve ti lo. Mui hmai pi kha mit hmai pakhat te chikhat te tla ding mi meipung cungah thlak o sala mei hol hmanh kang duh lo ding mi phun mui bak khan kan ra hna. Bawipa thluachuah an pe seh tiah um a si ko. An hei ti cu Bawipa thluachuah an pe ve seh ti zong ti hlah. Biakinn chung ṭhut zongah leng chuah zongah kan mui mai hrip kha zei ruangah ye na pan lo eh ti zan zan ka mit ku vuai lo eh zian mit ku vuai lo tam tuk kan ding i cu tikah zei si nuamnak na ngei tikah cun na chungah lawmnak um lo tikah te Jesuh mui cu chim hlah Satan mui lawng te lang. Cucaah cun nuamnak nakin khan lawmnak Samaria mi nu cu ai lawm tuk cang tikah hlawhhlang nu hmu an hmu ti lo Jesuh kusa piomi mui an hmuh cang Bawipa min thangṭha ko seh. Cu la nih an zomtai tukmi nupa vialte he itmi ti an ruahmi nu Judah phung ning ah cun mi zapi hmaika hmanh ah chuak ngam lomi si. Cucaah mi an um lai lo tiah an ruah cang. Chun ni nazi 12 hohmanh nih ti an than lo can te mi an kin lio mi an um lo lio te ti va than mi nu si. Cu tluk in mi tawn a ṭihmi le mi zong nih tawn ding ah an ṭihmi, amah zong nih mi a ṭihmi nu cu Khrih he a vun i tawn i Khrih nih a sining a vun chimh hnu in cun mi dang ton lai a ti ti lo. Zeicahdah amah sinak in mi dang kha a va tong ti hna lo. Khrih dawtmi fa a simi aa hngalhnak in mi a ton hna caah a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu Khrih dawtnak kha piang lak in a dawtnak a hngalh tikah kei cu Jesuh dawtmi fa ka si ti kha ai hngalh tikah cun chun ni linh lak le mi tampi lak i i chok kha a ṭih ti lo. Lawmnak le khat a va kal i timi hna cu Samaria khuami hna Nazareth khuami Jesuh ka hmuh, profet ka hmuh, a nungmi profet ka hmuh. Ra u law rak tong ve tuah u, rak zoh ve tuah u. Nan kong nan sining kha piang lakin an chim khawh hna lai. Te Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Tuzan caan ah nangmah le keimah kan kong kan nunnak kong he piang lak an hal dih tu hi dak ṭha an si lo. Vawlei san thil pawl zong an si lo, mifim pawl zong an si lo, mihrut pawl zong an si lo, sertu Pathian si. Thiang Thlarau lawnglawng nih na hmailei kong tiang an hngalhpiak. Cucaah minung nih dawtmi sinak in Pathian nih dawtmi si cu kan i hlok deuhnak si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah Efesa ngan panga mi pakhatnak ah nannih cu zeidah nan si ti? Pathian dawtmi fa. Hallelujah. Bawipa nih an dawt caah na kong tling lak in an hngaltu Pathian sin na nunnak i ap law. Jesuh nih zeite thaizing kong nan thin phang hlah u. Hallelujah. Minung nih cun zeidah te thaizing na ṭih lo ma? Ding than law kha. Atu tette na na va khan ve. Thaizing ah khai ni hmom than law na ning zak lo maw? An in ti cu. Cucu minung i kan dawt tukmi kan cawnpiakmi. Tette khan zong i thiam pah. Na kong tha te na hngal rih lo hi. Kiptu hrawng ah na din than khawh hi an in soi lai. Nangmah ruangah mi an tlu lai kan hei ti hna cu. Cucu minung i minung nih minung kan hmuh ning si. Thil pakhat a tuah zong e chim hi si bal lai lo ka zum bak lo kan ti. Asinain Jesuh nih cun thaizing kong ah phang hlah. Hallelujah. Kiptu kong ah phang hlah. Zungzal thihnak nunnak kong ah phang hlah. Zeicahdah keimah cu na nunnak tawh tlaitu ka si te Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzan chan Bawipa nih an dawt timi na hngalh ahcun lawmhnak na khat lai. Ai lawm cangmi hna nun kha sualnak nih sawsawh in a thah kho te hna lo. Cu ruangah hlaphuahtu nih zeidah ti? Lawmhnak thlam ka lung chungah a um Jesuh ceunak caah. Hallelujah. Nuamnak thlam te maw lawmhnak? Ho thawngin? Jesuh Khrih ceunak thawngin. Jesuh nih na nun a ceuh tikah nangmah mui ah Khrih mui ah in hmuh lai. Samaria minu cu an hmuh tikah hlawhhlang nu timi cu ne si prostitute. Prostitute hlawhhlang nu sinak in mi nih an hmuh ti lo. Zei an hmuh cang? Khrih mui in a mui kha an hmuh cang. Cu lan ah bia an ngaih duh lo kha bia an ngaih cang. Rau law rak tong ve u ti. Cu tikah cun an va kal i a rannak an va tli. Tikhor pawng ah cun Jesuh Khrih cu an va ton. Jesuh an hmuh tikah cun mi vialte an i lawm. Zeiruang dah Jesuh he ton cu an i lawm? Jesuh he i ton cu Jesuh nih khan na sual va kalh ti si lo tu i a dawtnak kha a chimh hna caah si. Bawipa min thangṭha ko seh. Khrih thlarau he i ton cu sual puhnak si loin kan sual a kan ngaihthiam ning kha fiang te kan hmuhtertu Pathian si. Cu Pathian an vun ton tiah Samaria mi pawl cu an i lawm kho tuk. Lawmnak in an khat dih cang caah Samaria khua revival tla. Hallelujah. khua tuzan chan ah phat nan ti ma phat nan ti ma ka thei lo. Ma khua le ram ah han Bawipa nih zei a si revival a tlak khawh nak hnga ding caah tuzan caan ah Thiang Thlarau tawn i tim hna usih. Thiang Thlarau nih na nunnak ah an hruai cang ahcun lawmhnak in a khat lai. Cu tikah cun zei an lawm tuk cang. An nunnak anmah hrimhrim nih an tawn. Cu tikah Samaria khuami nih khuami khuanu khuapa nih an ra i hlawhhlang nu ti an ruahmi te Khrih he ai tong Samaria minu cu an ti. Minu an ti zeidah? A hlan ah kan cun nangmah nih Jesuh Khrih kong kha na rak kan chim e an ti. Asinain atu cu kanmah kan mit hrimhrim nih a hmuh i kanmah hrimhrim nih Jesuh cu kan tawn cang caah nangmah nih na kan chim ruangah si loin kanmah nih kan tawn cang caah kan zumh en ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa ṭhatnak cu midang nih si lo nangmah nih na tawn zongah Bawipa ṭhatnak na chim kho lai. Nin chan ah kan Lairam ah tampi kan pale pawl thlarau nih hman ti lomi pawl din chan ah cawnnak sangpi an cong an cong an cong i cawnnak in Thiang Thlarau he ton khawh si lo. Pathian don ah Laimi nih an cawnmi vialte ka cawng dih ve. Thiang Thlarau he tonnak si lo. Cawnnak le Thiang Thlarau tonnak kha lam ai dang. Nin chan ah cu cawnnak a ngeimi hna nih nihin ah ka dangdang ka kalnak zong an aupi mi cu naite zong ah kan nau le tampi nih question a ka hal ti lengmang mi cu Bible ca cawng lomi le sianginn degree a ngei lomi hna cu thawngṭha bia chimter ti hna hlah u ti kha si. An bia zong ngai hlah u law tiah kan ti an ti. An cawnpiaknak zong ngai ti hlah u. Zei ruangah cawnnak ngei loin thawngṭha chim phung si lo e an ti ti. Bible he aa kalh. Bible chung i thawngṭha chim hi cawnnak a ngeimi nang Khrih he ai tongmi an tam deuh. Cawnnak a tling kikkek a cawngmi Farasi pawl nih Jesuh kong an chim kho lo. An chim bikmi cu nawlbia kong lawng si. Nawlbia cu an expert tuk nain nawlbia tlintertu Jesuh kong an chim kho lo. Nihin a pa chan di fapa chan di thlarau chan ah hin taksa fim cawnnak in Jesuh Khrih kong hi tampi chim kho hna hmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak hi cawnnak in chim khawh si ti lo i tawnnak lawng chim khawh mi si. Cu tuzan caan ka nu le ka pa hna nihin caan ah cawnnak degree thong khat ngeihnak in Thiang Thlarau he ai tongmi kha kan bu nih kan herh deuh mi si. Kan miphun nih kan herh deuh mi si. Bawipa min hang ṭha ko seh. Nin nin caan ah kan pa le tampi an cawng an cawng an cawng nain Jesuh Khrih Thlarau he i ton lo ngah cu. Nin caan ah cucaah Samaria khuami hna nih an va chim ko uar tuk men chung nangmah nih na kan chim ruangah a si ti lo an ti tu cu kanmah nih kan ton cang caah lawmhnak nan khat cang. Kan nun hi rak kan zoh ve cang an ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu tuzan caan ah Samaria mi nun le than mi hna cu zeidah te Bawipa bia tem cu kanmah ruangah mi nih thluachuah nang hmu hna seh ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Tuzan caan ah Pathian dawtmi fale hna kanmah nih thluachuah co ding lawng Bawipa nih kan duh piak rih lo. Kanmah ruangah mi dang zong nih thluachuah co hna seh ti kha Bawipa nih duhmi si. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah ruangah Bawipa thluachuah an co cang maw mi nih? Cu si lo nangmah ruangah dah pumh huam lo an um. Amah ruangah kei cu thla ka cam kho lo. Pakhat nu nih ka ti cu sia thawng thangṭhatnak hi ka duh lo si lo ka duh tuk ko na te na duh tuk ahcun thangṭhat ca a si lo e a si lo mi cu zeihmanh na ka chim a simi ka chim ca a si ko e ti ṭhan sia cu zeitin a si ko thangṭhat hi ka duh tuk ko nain maw te aw te mah nu khi kan i sik tam tuk i te aw zeitin nan i sik te a leng kan i sik tam tuk biakinn ah khin ka kut ka hlek lai ka ti ah khin amah mit ka zoh ah khin ka tuah kho bak lo a ka ti cu. A zei me amah mit cun va zoh Jesuh mit ta na zoh ka te amah mit khi a nai deuh e te. La ni chan a zei simi nun kan zoh tikah cun a tuah kho ti lo cu hodah thongtla amah thongtla cu. Cu ca zei si thangṭhat nun a nei lo te a nun kha a rit cang a rit tikah mui chia cang a mui chiat tikah mi nih an rem ti lo mi nih an rem lo caah thavai kiang a thavai a kian caah bawipa kha mot chiat cang bawipa zei hme ka tawn he na tawn mi pawl kha maw na lungthin tha lo ti kha si ko lai. Cu caan in caan kan nunnak ah zei a si bawipa dawtmi fa kan si caah pakhat nak ah zei a si nangmah nun caan ziaza seh tuzan caan ah zumtu ka si ai timi vialte Khrih na tong taktak maw? Jesuh Khrih nih a rak thlahmi Thiang Thlarau na ton lo ahcun zeitluk hmanh in cong lengmang law Thiang Thlarau rianṭuan cu pakhat hmanh na chim kho lai lo. Mi nih an tawn ciami kong cu na chim khawh ko lai natein Thiang Thlarau ka tawn a si let hi tuah timi na chim ngam lai lo. A si tiah ka ruah na ti lai. Nangmah ruahnak te hna cu zumh phu si lo cu. Keimah zumh ruahnak hna cu zumh phu si lo cu. Cucaah nen caan ah Bawipa nih Pathian bia cu ruat mi phun si lo zei seh zumh mi phun seh. Na ruah ah cun na hrut lai. Hrut chinchap, ruah chinchap cun thihnak seh. Cucaah. Cucaah cu Bawipa bia cu ruat u a ti lo zei ti zum u law zei ti Pathian sun parnak nan hmuh lai. Hallelujah. Bawipa Pathian cu min ah zei a si? Khuaruahhar Pathian si. Cu khuaruahhar Pathian nih cun khuaruahhar tuah khawh tinak si i cu khuaruahhar thil cu hmuh na duh ahcun zeidang dang si lo a zummi ca lawng si. A zum lomi nih zeitik hmanh ah sunparnak hmu bal lo. Jesuh Khrih chan zong ah a hmutu hna hi sunparnak a hmutu hna hi Jesuh Khrih tuahmi an zummi an si. Tuzan chan na zumh ahcun zarh khat crusade kai hau lo atu zan ah Bawipa dawtnak na hmuh dih lai. Thiang Thlarau a thil ti khawh ṭhawnnak tu zan ca Bawipa nih hmuh seh ti an duh. Cu Efesa ngan panga me hlei nga nak ah khan zei dah ti? Mi hrut si ti hlah u, mi hrut bantuk in um hlah u, mi fim bantuk in um u. Bawipa min hang ṭha ko seh. Bawipa nih kan dawt ni cu fim hna seh ti kan duh, hrut hna hlah seh ti duh. Mifim timi zeidah si amah nuan ai hngalmi kha an si i midang nih zeitin an ruah lai, Pathian nih zeitin ah ka hmuh lai tiah nitin na nun ai zoh thiammi kha Bawipa nih mifim a ti zungzal mi sem. Holh khawh ngang he ti au khawh ngang i Bawipa duhnak ruat khawh lo pawl kha mihrut a timi cu si Cathiang nih. Hna chetmi zong an si lo, holh kho lo zong an si lo. A holh khawh ko nain amah duhnak pakhat a chia i Bawipa duhnak a ruat ti lomi kha mihrut te Baibal ti a si. Cucaah tuzan caan ah Bawipa dawtmi fale hna, nihin caan ah a mehlei ruah zeitin a ti atu kan i khua caan hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh hi hman thiam i zuam u ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeitin ah kan i khua caan chia a si thih lonak zong hi kan duh tik caan paoh ah si lo a duh tik caan paoh ah thih khawh a si. Kanmah duh tikah thih khawh si lo. Nizan te ni ah Tokyo ah ka um i kan hnu zarh khan Tokyo ah pumnak le kan kal le kan ti ani cu motor nak in train kha an hman deuh hna i tha pawl kha an inn hi vawlei tang ah that li hna um. Tokyo cu khuaruahhar si voi khat voi hnih tawn ding ah cun pan chian lo ah dawh kho tuk. Architect an tuam a thian ning le ai dawh ning le an system pawl kha minung cu tu a pum mi zat hi lam an peng zan khu de a hngilh bal lo an city hi million 35 an um. Australia hi nan ram pumpi dih la million zeizat an um? Pakul le pakul le pahnih te 24, 26, 22, 26 hrawng nan um rua ka te. 26 hrawng nan um cu Tokyo, Japan, Tokyo City pakhat lawng ah million 35 an um. Australia ram pumpi dihlak nak hin an khua pakhat ah an tam deuh lu si. Caw bak in a caw i Japan cu religions a ngei lomi, biaknak a ngei lomi le Pathian a zum lomi tam deuh umnak si. Cu lio ah cun zaṭha kan kal le kan ti i kan vun chuah bak ahcun train station kan um i zaṭha kha pakhat kalmi um, pahnih pathum tiang an um i khika le dir lo i a mian i a lanmi zaṭha pakhat um. Cu ahcun tlangval pa te daw ngaimi te si. Cu ba cu zaṭha mian zaṭha bak vawra bak ah a zuang i zaṭha nih thi lak tlaih ko. A nunnak kha amah tein a pe kho oxygen kan ti lai cu aa cen a ti lo caah vawlei ka nun mi nun phu si lo te ka nun rian ka ṭuan kum lengmang i cu rian ṭuan le ei le inn le lawng te nun phu si lo te Bawipa dawtnak a hngalh ve lo tikah a nunnak sullam a ngeih dan kha hngal ti lo a zuang i tlangval te cu ka cun ngaihchia sining hi mi tampi nih kan i pum lai kan ti lio ah cuka cun thi deh ko. Zaṭha vialte an dirter, zaṭha i kal ngah ti lo, mi ruak cu an lak. Tlawmpal ah zeitluk ṭha lo taxi motor ka dang kan kal kan ti. Taxi kan vun kal ṭhan tlawmpal ah motorcycle le kan hmai motor aa ṭaih ṭhan hoi. Motorcycle nu cu kha cun a ke kiak hoi ko. Ril thluahmah ko. Kan i timi pum zong kha nazi pakhat deng ma kan hauh cia cang thawng chim ding si motor kal kho ti lo. A kham viar. Cu tikah Bawipa nih ka nunnak a fiantermi cu minung kan nunnak hi zei a si ti cu amah khan um lo. Tlangval pa te kha ai dawh tuk Japan mah tuk a ṭhami ram timi ah ai dawhmi ram ah um ko na mah aa dawhmi ram zong nih khin hnangamnak a pe lo. A nunnak vialte zei ruang dah a nunnak ah tangka he tawl le cheng a ngeimi si ko nain tangka zong nih hnangamnak pe lo. A nungak zong nih khan hnangamnak pe lo. Zeicahtiah hnangamnak vialte le daihnak a petu Pathian kha ai ton ve lo caah a si. A nun caan kha thaizing tiang hngah hmanh kha ai ruat kho ti lo. Thaizing hngah in a nunnak ah thaizing zong ah thlennak um kho men timi ruahchannak vialte kha a nunnak ah dih dih. Nihin caan ah kan nih zong kan nih khua caan hi maw kanmah nih kan uk lo cah ka nu le ka pa ku le ka nau hna thaizing ah Bawipa ka zum te lai i ka nunnak thlarau ram ah ka kal te lai ti maw mino hna i ruat lai u si. Thaizing phak lo i tuzan na nun an liam kho de. Minung lungthin rawh tem hi chikhat te se. Bawipa nih na nunnak kha remote control bantuk in Thiang Thlarau nih an tlaih ti lo ahcun minute ṭem ah na lungthin a rawk kho mi si. Zeicahtiah minung cu kanmah ta si loin motor bantuk kan si. Motor kha a kal cuahmah lio ah khan a mawngtu pa nih khan a brake tlai hlah selaw anytime accident a tong peng ding mi si motor kha. Cu ve bantuk kan nunnak hi taw a tlaitu Thiang Thlarau nih a kan control lo ahcun mi nih pan sekat pan ah accident a tong dingmi nun kan nei. Kanmah kut cung am lo. Kan upa ruang zong kan thi hlei lai lo, kan no ruang zong kan nung hlei lai lo. Thinak le nunnak nih khan nihin caan mi no upa hrial lo. Cu ca Efesa chungah zei kan ni khua caan hi caan chi a si ca caan ṭha nan hmum kha hman thiam i zuam u. Pakhatnak ah na duh tik caan ah si loin a duh tik caan ah na thi kho. Nangmah nunnak a si lo caah. Pahnihnak ah kan ni khua caan caan sia si caan nihin ah phunphun sualnak a kar ciammam i nu le pa nu nu le nu pa le pa Sodom le Gomorrah mah nih khan zeitin a ti bia an in ceih te hna le a ti. Mino caah upa ca sualnak a tam nupi va then a tam nihin caan ah keimah rai nangmah rai an ti um lomi rai hman kha aa rai dih cang. Le Kawlram le bang ahcun rai an uar kho tuk i nangmah rai si keimah rai si an ti nak ah a dongnak ah a awl lei kulh vialte rai sa hi tan dih ding si an ti. Rai a tam tuk an ti awl lei popo hi kulh thi tan dih ding si cang an ti. Le zei na si din chan ah anytime sualnak na tuah khawh. Sualnak nih mi tampi hlen a tangka na hlen a rumnak in nuamnak a hlen ha. Kan nunnak hi Pathian nih a kan hlatter khotu thil hi an tam tuk. Nihin le bang ah cun zeituk na vawlei um te cun sek tuahnak hna in na nungak tlangval na online in ca internet na in normal te nu le pa i ti i sek an tuah mi tu sek tuah khomi feeling mi na tuan chuah cang cu. Cu vialte program cu an i duh tikah thil tampi app bantuk in pakhat a kalmi um i cu vialte cu vawlei nuamnak mi vialte kha auh hna. Cu bantuk an um an donak club in kha sualnak in thihnak an kal dih. Biakinn phan kho ti lo ding in night club le day club ah lam ding ah Satan nih thil tampi nuamnak a hlen cang. Zu in a hlen, sa in a hlen, minthatnak le a minthannak in mi tampi hlen, minthan an duh tuk ruangah tuah lo dingmi thil tuah tampi an tuah cang. Laitlang zong ah khin sual um ko nain Laitlang ah naite ka va kal Hakha Thantlang le Kalaymyo ah crusade ngan papi kan tuah Bawipa kan umpi minung a thong thong in a pum hna. Khuaruahhar in Bawipa mi damter hna. Laitlang ah cun zu din hi dakaw khuate cu an chim i zu hi thi deng an kawl he zu um lo. Sualnak hi vawlei cung ah cun um dih ko nain te Laitlang ah cun sual tuah duh ah cu kawl bak kawl hau. Hika cu kawl hau lo cu ACC te khan um dih cu. Kawl ciamco zong ai zarkhat chung hlan hmu kho lo. Khai ni di e an ti khai ni an kawl na he khualu khuataw an kal zong an hmu kho ti lo. Hika tham ahcun one click a chuak viar cu. Mi cheukhat cu khai ni kan hmawm nain kan ni bal fawn lo. A min ah khai ni an ti nan. Le zei si ti si ahcun hin chan ah sualnak kha phun tampi um. Cu vialte lakah Bawipa nih a ka dawt ti na hngalh lo ahcun thil dang nih a kan daw rua ti na ruah sual lai. Satan hi a ser tuk cang caah an daw bantuk ra lengmang lai. An dawt tuk lai i cu hlan ah tangka fang hra na cawi hmanh an pe duh lomi nih khan a ra lai i ra biar kan dangh lai an ti cang lai. An dawt tuk cang lai. Cu hlan ah sakalo mei pum lio ah an sawm bal lomi nih khan ra night club kan kal lai an ti cang lai. Nangmah liam hau lo keimah ka liam lai an ti cang lai. Sualnak in khan Satan nih dawt bantuk in an hmun na nunnak a ra lengmang lai. Sihmanhsehlaw a donghnak an daw taktak tu an rak si lo. Zu zong nih an daw taktak lo, kuak zong nih, khaini zong nih, mi kong ceihnak zong, mi huatnak zong nih, rumnak le tangka zong nih a rak an daw taktak lo. Nunnak tiang pek in zungzal tiang kan caah timhtuahnak a kan ngei piakmi a kan dawtu taktak cu Thiang Thlarau lawng a si. Bawipa min hang ṭha ko sem. Cu Pathian dawtnak cu i lak hna usih. Samaria khuami bantuk mi nih an chim ruangah si loin kanmah nih kan ton ruangah i lawm hna usih. I lak hna usih. Cucaah caan chia si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ti a sullam cu atu zan bantuk thangṭhatnak caan hi hmai le ka ngeih duh ti lo na nei kho te lai lo. Naite Japan ah ka kal i upa tam deuh cu nan thei lai. Pu Thawng Hmung, Company zong nei mi. Kan Laimi lakah Japan i company nei khom cu ol lo mi si. A company rian tuannak ah fel tein rian a ṭuan caah boss pa nih a dawt tuk e. Amah zong nih tette khan lengmang. Bawipa nih a dawt tuk caah rian a ṭuan a ṭuan ṭuan a fel a boss pa zong cu fa pahnih a neih ko hna. A fale bak kha a ro pek lo i mah Pu Thawng Hmung cu a pek i a company vialte mah kut cungah ap dih. A pa thi cu pa cu a thih hnu ah a fale nih ka pa nih an ap mi si lo e nanmah nih tlai ko lo ka ti hna a fale nih an duh lo ti ka pa nih kan ap nangmah kut tang tu kanmah rian kan ṭuan lai an ti. Amah kut tang tu an ṭuan cu. Cucaah ka pa nih bia ro tak mi si caah palek sin le cozah sin min a ṭhut dim sa kanmah nih lak awk ṭha lo an ti. Company nei minung a lo tamai 40 50 nei hna. Anmah Japan miphun lawng te tampi. Le cu pa i a nupi hi ni kum kum sat rong ah Japan ah Laimi ummi nih tu bantuk Christmas kum thar te ah khan crusade an auh lengmang. Minung an tam lo mi tawm te an si ca an tual ma mah lio ah cun aa pum duh bal lo. Hmai kum ka pum te le ti peng te sa. Silo tu kum crusade cu rak kai ve ko lo an ti zau hmai kum ah ti peng. Hmai kum ah hmai kum ah hmai kum ah ti lengmang i tukum bak cu ka kai cang lai te. Nangmah na kai khawhnak si ahcun na duhmi zong kan in auh piak ko lai ti kha si. Le ani nih internet in online in kha vun ngai vun ngai i zeidik si Bawipa nih a lungthiat tawn te keimah kha ra seh ti amah nih propose a tuahmi si Japan rat ding kha som ding ah. Le amah nih a kal ding si ahcun an ti amah le a pum bal lomi zu ding deuh deuh paoh nih kha keimah rat ding khan duh a thu san ngai zu kong tam cem chimmi tu kha a dang pawl an au mi din pa thiam hau timi pawl an si cu a chian em em mi tu khan rak duh a ling talet in pum bal lomi lawngte nih khan me an pek i keimah khan ka au ka kai ve lai ti kha si le crusade a phan lai zar khat a duh bak ah a zaw ko sing ah it ko sing ai cam cu a thluak lei thahri a tha lo ti si ko crusade kai ka duh tu ka phak ni bak ah a dam lo i thla rak cam piak sa ka dam bak lai te zum te si kan va kal kan cam piak cu thluak lei si te dak tha te ne long an chuah ter duh lo silo ka phoi ka dam cang ti ko hna zong ah an duh lo le zo law kai a duh bak ah khan pakhat hmanh biak rak phan kho ti lo si in bak ah khuasa a tuah ka thei ti lo zangfa ten phone in rak tun lo phone nih hin an ngaihter si in bak in a ngai cu tikah naite ah si na donghnak bik ah kan dih khawh khan thla ka cam piak ṭhan lo te ka va kal a timi cu kei ka ruahnak ah cun ti hmai kum ah kaa pum te lai i Bawipa ka thangṭhat te lai tiah caan ka rak khen na tein Bawipa nih nawl pek lo cun ani a phak ah ka pum kho lo ka lungfak ta ṭap thluahmah ko an pa zong tap thluahmah kan nu zong keimah zong kan pum le nuam em em in kan biak kan phan le kan biak in sa si in tu kan pahnih in kan kal hau hen te zolo caan an ngei lio khan zei pipa rak rel lo cu hmaizar ka tuah te lai ti cu hmai kum a ti kan unu pakhat um rih hoi thong cuai kan tim ava Japan si a rum ngai ngai mi si amah zong cu amah zong cu zei cang hmai kum ah ka pum tet tu kum ka va pha a zaw ve hoi dak tha te nih leng an chok lai lo an te pum ka duh tuk e ti ni na ka va kal cu a tap khin a tap i pum ka duh tuk bawipa thangṭhat sinah te ka no chia tuk cang te a fale pathum an si a fanu bak a tlaih i tap ṭhuahmah ko a pawn cu ka mitthli tla ka im zong ka zoh i ka fapa le pahnih nih cun e ti zeiti ka chim dak kan nu hi zumh phu si tian ka hmu lo e ti zeirong biakinn ka rak kalpi bal hna lo i an pi lawng nih biakinn kalpi hna tikah khan a pi zong cu zum lo tu si tak sorry zum lo tu si tikah khan a pi he lawng tem te amah a chim kha an ngai kho ti lo ti zong a zu ka rak ding i ngakchia te ka chia ta nan zu kan din an hmuh te an lung rak fak e ti a ruah ka rak hngal lo i atu ah ka fale ka dawt hna te zangfah na ka ngeih cun ka zaw cang i zeiti hmanh ka tuah kho ti lo a ṭap thluahmah ko zu ka dinmi vialte le sualnak dang ka tuahmi vialte kai pum lomi kha atu hen lak ṭhan thiam si selaw hmai punga in hlawt in bawipa tu ba ka pum ṭhan ka duh ko te a can ka nawh cia to dak ṭha te nih voi khat te leng maw selaw zu maw thil pakhat na thi cang lai ti a ruh lawng bak tang sang ai daw tuk an timi lai nui mui daw an timi a ṭha sang an timi kha atu zu pum a duh tikah biak phan kho ti lo cu tikah Japan ka phak khoi bawipa nih ka nunnak a fian tam cu Efesa ngan panga me hlei ruk hlei sari nak e caan ṭha nan hmuhmi hman thiam zuam mu timi kha an rak tlawh sual cu caan ṭha an hmuh lio te ah Pathian le mer an rak i tim lo cu Bawipa nih an nunnak auh taktak hna tikah cun a ngah ti lo. Cu lakah cu pa nomi a pakhat ai hlok tak tak mi cu hika a nau le a far zong an um i khika a rak i pum i Sia Biak Mang. Sia Biak Mang cu Hakha song tuah mi si tanghra song tuah in an theih lengmang lai. Anmah song hi siangngakchia ong mi zong tampi um mi zong a za za in an um tukum zong za leng an um. A song tuah lengmang i a nu pi piang thar i ani cu Roman Catholic fa dah kaim ca RC kha ta tul ding pum a pum kho lo. Hakha crusade ka tuah a nu pi a piang thar i cu le a nu pi pian thar me rak do tu se. Asina zei maw tiah Bawipa nih Hakha cun Pathian a thei ti lai lo ti kha Bawipa nih hngalh tikah a song tuah cu tuk tangka rian ṭha ngei ko bu pia capa na sian kai ṭha ti kha rak theih ve capa na rak kai ciammam cu capan a phak cu a ruah bantuk kha si ti lo rian hrang a ṭuan hau sian kainak cazoh hau te a chei ti lo a ruah bantuk kal lo ti a sei piat i a sung a pek dih a bu vialte nun man ka nei lo ti rak der ngai lawmnak hi ka nunnak um lo ti a nupi le fa he kan tong kho than lai timi zong khi ruahchan ka ngei kho ti lo te a dong a timi cu Hakha i thangthat caan ka rak nei le ka rak thangthat lo kha kan inn cu AC thlang te si va kai i AC a vai pum khawh ko mi khat le a kal le believers a pum khawh ko mi khat le tlawmpal kal le Emmanuel a pum khawh ko mi biakinn lo te nih kan kulh ko nan ka pum lo i atu ahcun pumh ka duh na biakinn um ti lo chat an nei ti lo cu pum an duh na an kawl kho ti lo Bawipa thangthat ka duh an tin an hmu kho ti lo cu tikah cun kan vun chim i Bawipa dawtnak in tu crusade kan tuah chung bak ah Khrih he an i tong Jesuh Khrih amah nu nih vun ton tikah cun a ṭah amah ṭah bang mi kan ṭap dih cu cu upa pakhat simi Roman Catholic pakhat nih Bawipa a vun leh khan i timi cu atu ah cu tangka pia khat ka ngeih lo zong le sianginn catang ka laih khawh lo zong ah kan hna ngam cang te Zeicahtiah cun tangka nakin a hmunmi nunnak ka neih cang caah a si ti Bawipa min thangṭha ko seh. A nupi bak phone a chawnh i ka nupi cu hlan ka rak rak ka ngaithiam ka rak hngalh lo caah a si ti. A nupi zong a ṭap. An ṭap dih. Kan duh caan ah pe Bawipa biak khawh rak si lo hi ti kha an lungpem dih cu. Cucaah caan ṭha na hmuhmi Bawipa nih an dawt timi hi zum ko. A ka daw hnga maw hnga lo tiah mi dang nih nungak nih tlangval nih nin sah tikah cun na lunghrin zong hrin phu seh. A kan duh an ti zong a hlen hmang men tam tuk i. Asinain Jesuh Khrih cu zei a si? A kan hleng lo. Voi khat a chim caah kan dawt hna a ti caah a kan dawt bantuk in vailam tahnak a thi Bawipa min ka thangṭhat ko seh. A thi lai ti si lo zei a si? A thi cang. Hallelujah. Jesuh a thi lai ma thi cang? A thi cang ca Bawipa nih an dawt lai ti si lo an dawt diam cang. Hallelujah. An dawt cang ca hi diam an phatter cang. Cu tuk cu Bawipa nih an dawt cu. An dawt tuk cu. Cu ca me lei riat ah zeitin a ti? A hlei sarih mi hrut si hlah u Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi kha tuah i zuam u ti. Zeicah Bawipa dawtmi fa kan si caah Bawipa duhmi tuah hna usih. Hlei riatnak ah zei ti? Zu kha ri hlah u. Zu cu nanmah hrawhtu lawnglawng si. Hallelujah. Zu din thiam ko timi kan pale pawl ngai u. Cathiang nih nanmah hrawhtu si ti hi din thiam u tim lo a dingmi zong nan thiam hlei lo. Zu din thiam u tim lo zei si zu cu nanmah hrawktu a si. Cu nak cun Thiang Thlarau tu in khat deuh u Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Ka nih cu thlarau ri ding a Bawipa kan duh mi sem. Thiang Thlarau a ri me kal sual tim balo vawlei cungah Thiang Thlarau a ri rih lo an kal sual. Thlarau a duh mi lawng an kal sual. Thlarau a co mi an kal sual bal lo. Cu caah cun ni can duhnak menmen in si lo a co in co hau hallelujah cu kan nih cu Bawipa nih kan dawt caah thlarau a kan pek Jesuh Khrih nih zei dah ti atu kan cawnpiak mi hna nan hngal lai lo cucaah cun hngak ko Jerusalem i nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai i Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah ṭhawnnak nan khat lai ti hallelujah cu ṭhawnnak a zei dah tel sifah i luatnak ai tel zawtnak i damnak ai tel thihnak i nawnnak luatnak ai tel nihin chan a saltannak vialte luatnak ai tel ti Bawipa min hrang ṭha ko seh. Cu ruang Efesa ngan panga me pakhat ah nan nih cu Bawipa dawtmi fa na si ti a sullam cu Bawipa nih an huat lo caan na ca thil chia tuah bal lo. Bawipa nih an dawt tukmi fa na si a ti. Nin can a nu le pa hna nan fale nan dawtnak nak ah thil ṭha an tuah ruangah nu le pa nih fale a kan dawtmi hna si lo. Mah thi in hrinmi an si ruang tu ah an sual sual lomi nakin hrinmi fa an si ruang tu kan dawt deuhmi hna sim. Cu ve bantuk Bawipa nih tuzan ca an dawtnak hi na thil ṭha tuahmi ruangah si lem lo. Bawipa nih an dawt amah sermi kan si caah a kan dawt a kan dawt ca tu ah amah bantuk si hna seh ti kha kan duhmi si. Bawipa nih an dawt tuk caah sual tuah ding an siang lo. Zu din ding an siang lo. Khaini hmawm ding an siang lo. Duh paoh nun ding ah Bawipa nih an siang lo. Duh paoh in phungphai nei lo nun ding ah Bawipa nih kan siang lo. Zeicah kan nih cu van siangpahrang fa kan si caah si. Hallelujah! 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 Cu ruangah Na fa na dawt tukmi nih khan tuzan caan ah ka pa nih ka nu nih zeidah an timh tiang hngal rih lo nain amah caah inn na tuahpiak cang, lo na tuahpiak cang, amah caah thil ṭha tampi na chiahpiak cia bantuk khan Pathian nih hin kan caah zeidah tuah ti kan rak hngal hlan pi ah hin kan ca ṭha bik mi a kan chiahpiak dih cang. Jesuh Khrist nih cu ruang zeidah tim ka va kal lai i ngakṭah bantuk kan chia ta hna lai lo. Hallelujah. Nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan rak thlah piak hna lai. Ka va kal le kal sawsawt nan caah hmun ka remh lai te. A ngaingai ti ahcun kanmah nih Pathian ca rian kan ṭuan lo cu Pathian hi dakaw kan ca dinh lo rian ṭuantu cu si cu. Nin chan Bawipa dawtnak hi ruat hmanh zeitluk in a kan dawt ti si ahcun na halmi le kan halmi nak pin ah dakaw thluachuahnak kan pek cu. Nihin ah na thlacam ning ka thlacam zat hin Bawipa nih thluachuah kan pe sehlaw kan comi laksawng hi a tlawm tuk lai. Voi tampi cu zingka kan thawh kan thawh le cangka in Bawipa kai lawm tuk e ti hlan ah pe khaini khoi ka dan um kan ti cu. Kan thawh le cangka mi cheukhat lebang zahan ka mang ama nu ka hmu e ka fi tuk he kan ti kan zai colh cang cu Pathian chawn masat lo i. Zoh law thla na cam zat hi Bawipa nin pe selaw ti kuttum tiam han na co lai lo. Ka co lai lo. Mi cheukhat lebang cu thla kan cam kho lo. Kan hawipa lebang cu thla cam tha thu tuk i. Bawipa nangmah na ta cam cap cap na amen ti ding han ka hngak kho lo ti. Sau tuk ti. Zeitin na thla na cam te phiat lan in ti. Zeitin na phiat lan cam te bawi men ka hei ti ko ti. Le Bawipa Bawipa ti chia dong na amen kha phone hna. Bawipa ti i o ti dong cha amen ti kha a toi fian na phiat lan bawi men hei ti. A tawi cem in thla kan cam ko na hmanh in Bawipa nih zeitluk in dah kan dawt cu kan hal lomi tiang dah thluachuahnak kan pek cu. Nihin ah hin cu caah zeiruang dah Bawipa nih hin ca sermi kan si caah mi dung mit mua na mui chia santlai lo tiah mi dang nih in hmuh hmanh selaw Bawipa caah cun a dawh khunmi kan si cu. Thlapa nan hmuh bal ko lo mei? Arfi nan hmuh bal ko lo mei? Na mit ah aa dawh maw? Arfi ma aa dawh deuh thlapa? Hodah aa dawh deuh? Kan dihlak a chim na hodah aa dawh deuh? Arfi ma aa dawh deuh thlapa? Hodah u deuh si? Okay. Arfi le thlapa na zoh hna tikah na mit ah an i dawm an chiam. An i dawh ko lo mei? Na lungthin an in hnemh ko lo mei? An holh lo na ten na lungthin in hnemh ko lo mei? Nangmah ca an kut an zo lo na ten na lungthin in hnemh ko lo mei? Nangmah ca hla an in sak piak lo na te a mui na hmuh na na hna ngam ko lo mei? Na mit ah an i dawh tuk ko lo mei? Cu ve bantuk khan sertu Pathian mit ah ko nai dawh tuk ve cu. Nangmah nih thil ṭha na tuah thiam lo nain nangmah mui a hmuh ah ko Bawipa ai lawm kho tuk sawm. Cuca ka fanu ka fapa kan dawt tuk kan philh lo an ti cu. Cu tluk an dawmi cu ko voi tampi na kal tak i nangmah duhnak na kal lengmang cu. Bawipa nih an dawt. Na pa fa na si caah Bawipa nih an dawt caah pahnihnak ah a te chiami cu zei a si? A ngeihmi laksawng cu nangmah ta si tinak si. Na fanu na fapa hna nih khan ro an co. Cucaah zei a si? Rom a ngan pariat a hme 16 17 ah Rom pariat a hme pakuanak a voikhatnak ah zei a ti? Khrih thlarau a ngei lomi cu Khrih tla an si lo. A sullam cu nihin caan ah Khrih thlarau ngei loin Pathian ro co khawh a si lo. Cungah Jesuh nih zei a ti? Van ah ka va kai lai i nanmah bawmtu dingah zei a si? Thiang Thlarau kan pek hna lai. Hallelujah. Pa chan Fapa chan ni tu cu zei a si? Thiang Thlarau chan si ca Thlarau a lawmhtermi kha Bawipa nih kawl hna seh ti duh mi si. Thiang Thlarau lo in pa lungthin an hngal kho lai lo. Pa lawmhternak ding ca Thlarau nih a kan nawlpiak zungzal. Hallelujah. Cu ca cun a si Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah te Thiang Thlarau a ngeimi cu e te Rom pariat a me 16 ah Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah an i tong i Pathian fa kan si kha tette an khan. Hallelujah. Fa kan si, Pathian dawtmi fa kan si timi langhnak identity thabik cu zei si? Thiang Thlarau kan comi sem. Thiang Thlarau na cohlan lawng paohpaoh identity na nei ti lo. Pahnihnak ah zei ti? Pathian fa kan si lawng hmanh si loin ro cotu Khrih Jesuh ro co hoi kan si ti Bawipa min hang ṭha ko seh. Jesuh Khrih ro zei ro zungzal nunnak ro comi kan si. Pahnihnak zei vawlei rumnak van rumnak zong a comi kan si. Mi tampi nih mi piangthar kan si fak lai ti ko silo mi piangthar cu hoinak rum deuh Bawipa kan duh piak mi si. Khrih thlarau a ngeimi cu thlarau ca lawng si taksa hrimhrim ah rum ding Bawipa kan duh piak mi si. Laitlang ah thiching tampi rak i palnak cu kan pianthar kan si fak lai tiah kan rak ruah si lo. Genesis pathlam tiang zo lo zeitik hmanh ah Pathian nih a mi a fa hna sifah a kam bal hna lo rumnak thluachuah lawng te a si. Cu thluachuahnak cu ho thawng dah kan co? Khrih thlarau thawng kan co mi a si. Cu Khrih thlarau kan neih cang caah Khrih thlarau thawng ro cotu kan si Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu ca cu Isaiah 43 ah khan zei dah ti? A mel leiriatnak in um ciami thil kha i rin hlah. Zohhmanh ti kawl caan cu zeidah ti a hme hlei kuanak ah hleiriannak ah um ciami thil kha i rin hlah, thil thar kan tuah piak ding kha i ngiat ti. Bawipa min ṭha ko seh. Kum thong ni le kum 14 tang ciami na thluachuahnak rin ding a Bawipa nih an duh piak lo. Kum thong ni le kum 15 atu zan in thluachuahnak Bawipa nih pek an duh men seh. Pathian dawtmi fa ka si te na fian te a ro vialte nangmah sin an phan lai. Nang hngalh hlan lo papoh an phan lai lo. Pa le nih an fale ro an pek hmanh ka pa fa ka si ti an hngalh tikah seh. Nin chan ah khi thlarau ngei lo zong in ka pa ti cu ti khawh si ko. Asinain amah thlarau a ngei lomi nih cun ro co khawh si lo. Nin chan ah hika puling hi puling hi ka ka pa ti aunak nawl kan nei cio ko. Keim zong nih ka au ve ko. Zingku zong nih ka pa ti ve. Kan panin ka pa kan ti ve ve ko. Laimi lebang cu kan man upa deuh cu kan zo hna i pa thil rual sia ka pa an ti. Keimah tu ka pa an ka ti rih lo. Le zei dah si ti si ahcun ka pa tiah ka ti. A fanu zong nih ka pa tiah a ti ve. Asinain a pa nih donghnak ah a ngeihmi ro hi pek si selaw ka pa kan ti cio cio ko i keimah thawngzam maw ka pek hnga a fanu zingku puling nih chim seh. Ro a ngeimi vialte, a mawtaw inn lo ngeimi vialte ka pa tiah ka ti ve ko. A fanu taktak a chung chuakmi a thi in hrinmi zingku nih ka pa ti ve ke. Ka pa ti kan au ve ve. Ro phot ni phan selaw hodah na pek deuh lai? Keimah ma na ka pek lai zingku? Zingku na pek lai. Na sual ve ning. Zeiruangah ti si ahcun a pekmi ruang cu zeiruang na pek? A dawh deuh ruangah maw? Asilole ṭhawn deuh ruangah maw? Zeiruang na pek? Zeitin a fa si? Zeitin a taktak si? A thi in hrinmi cucaah zingku bian chon e pu no ling fa na si maw? Ka si ko. Zeitin dah nan i pet le e na um tu he nan i lo pah kan ti cu. Asinain keimah cu kan i lo ti lo cu. Zeungah thi hrinmi ka si lo caah cucaah pa ti cu au kho si ko nain a pa ro taktak pu no ling ro co ding mi cu a fanu zingku kha si bantukin nihin chan ah Pathian hi mi vialte nih ka pa ti aunak nawl kan nei dih ko, kan au cio ko. Cungah Jesuh nih zei a ti? Ka pa, ka pa ka timi paoh in vancung pennak an lut lai tinak si lo. Pa duhnak tuahmi lawng Bawipa min thangṭha ko seh. Khrih thlarau ngeimi lawng kan si. Hallelujah. Hallelujah. Glory Jesus. Cucaah cu Khrih thlarau thawng cun Pathian thlarau Khrih kha khamtu le bawi na zumh i Khrih Jesuh nih na nunnak ah hmunhma a lak i na kut na ke na lungthin vialte kha zei Korin kuat khan a ngan pathum he leiruk Pathian thlarau i biakinn thiang si ti. Khrih thlarau na nunnak hmunhma a lak le cangka in Jesuh Khrih sin a rami thluachuahnak vialte kha nangmah ca an si. Cu thluachuahnak cu zeitik ah dah na co lai? Thaizing si lo, atu zan hi si. Bawipa nih zeitluk in a kan dawt ti sin thaizing tiang hmanh khi nangmah thluachuah pek ding ah hngak kho lo. Atu zan hrimhrim hi thluachuah pek an duh. Zeitik ah dah thluachuah an pek lai? Bawipa nih a ka dawt ti na hngalh tikah si. Ka pa fa ka si ti na hngalh tikah si. Cucaah Efesa ngan panga hme pakhat zei kan dihlak in kannih cu Pathian dawtmi fa kan si. Cucaah zeite amah bantuk khan si i zuam u, mi dang si lo, amah bantuk si ding si. Satan duhnak tuah loin kan i cu mi sawsawh kan si lo, zei kan si? Jesuh Khrih ro co hoi. Cucaah kuan hin a Korin ngan parian hme pakua Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan hngal ko, a rummi sinain nanmah caah sifah in cu ti sifah in cun nanmah kha a sifah na rumter an duh hna caah si. Bawipa min thangṭha ko seh. Pathian kan zumhmi cu kan thih hnu thlarau khamhnak ca lawng si lo, vawlei kan nun chung hrimhrim ah taksa dam in, thinlung dam in, thlarau dam in, vawlei thluachuah, van thluachuah co hna selaw an nunnak hmang Bawipa sunpar langter hna kha Bawipa kan duhmi si. Kan si a fah tu cuah David nih zeiti Bawipa sifak tuk in ka chia hlah te, ka si a fah tuk ahcun mi thil ka fial in mual kan phoh lai te. Bawipa nih zeitik hmanh taksa sifahnak a kan duh piak mi si lo. Taksa thinlung thlarau a thluachuah hmun ah seh ti duh mi si. A si ahcun kan it ko lai maw Bawipa nih kan pek no, na it lai lo, na tuannak cungah Bawipa nih na kut thluachuah pek lai, na kalnak cungah na ke thluachuah pek lai. Hallelujah. Bawipa fa ka si ti maw it ko lai che, na ka chungah cun buh cu an rawn piak lai lo. Nangmah te na thawh pah ve hau, na tuahnak cung tuah Bawipa nih zei si thluachuahnak an pek lai. Caca kan nih cu mi sok kan si lo dah kan si, Pathian dawtmi fa kan si. Isaiah 43 a me leikuanak zei ti Jesuh law te kawl hon cu zei ce zo tuah Jesuh law nga a mu te ko piu ve me. Hallelujah. A mu te ko nga piu ve me. Zo tuah khi te na zo lo cu na hmu lai lo. Zo zeidah na caah a mu te thil thar khuaruahhar thil kan tuah piak lan ti. Hallelujah. Kum thong ni le kum 14 na kum 15 Bawipa nih a ngan deuh mi thluachuahnak pek an duh. Thil thar tuah piak duh na zo lo cu na hmu lai lo. Zumhnak na zoh thiam hau. Zumhnak na zoh thiam hau. Kan i cumi sawh kan si lo. Hodah kan si? Pathian dawtmi fa kan si. Nihin caan ah kan dihlak in Bawipa dawtmi fa kan si, kan dihlak kan chim tuah le kan si kan i cu Pathian dawtmi fa kan si. Fa kan si lawng si lo zei kan si rih? Khrih ro cotu. Zei ro dah kan co? Zungzal nunnak. Pahnihnak ah zei dah kan co rih? Vawlei van thluachuah ro vialte. Khrih ta an si dih caah Khrih na ngeih caah nangmah ta an si dih. Cucaah cun hin caan ah na lamhnak hmun poah Bawipa nih hawikom an chiah piak lai. Japan kum lio Sydney kal ding in khan thla ka cam i hi Pu Ling le a cuai kha ka khol hna i Sydney nan thei ma ka um ko an ti. Okay ma cu kan theih te okay. Pathian sin thla ka cam. Bawipa Sydney ka theimi an um lo sinain Joshua chungah pakhat pakua ṭih hlah phang hlah keimah nih kan umpi na kalnak hmun paohpaoh ah keimah ka rak um cang a ti. Bawipa kan dawtnak kan hngalh hnu in cun kanmah nih mi kawl cu an rak um cang ca Bawipa nih preparation tuah le kha zumh. Cu a tuah ti kan hngalh nak kanmah nih kan chim hau. Contact ka tuah hna tiah oh siama Mary um an ti okay good siama Mary nih khan amah nih contact rak tuah kan kan. Kei ka ruang cu Sydney kha keimah program personal ka nei ka kal lai te asinain kai lawm tuk na cu airport ka phan ah khan cu ti nan mah nan rak ka don ti i Cu tikah Bawipa nih a ka fianter mi zohhmanh phang la na kalnak ah keimah ka rak um lai timi kha a sullam ka hngalhmi cu keimah nih vai tuah cia si lo amah Pathian nih rak ser cia cung. Bawipa nih fual kha ma kan pek kan kal lawng si lo zan ah thawngṭha chimnak hna um hnga maw ti ka ruah lio piah Falam pawl nih na ra van ṭha si thawngṭha pumhnak kan tuah lai ti zan fatin pumhnak kan tuah cung. Cu lawng si lo chun na vialte ka hmuh dum seh keimah tangka pia khan man di hau ti lo motor an ka mong i ka duhmi popo khan ka kalpi. Bawipa nih a ka chawnhmi cu mi hawikom tampi ngeih si loin Khrih na ngeih ca tuah hawikom tampi Bawipa nih an pek ti kha si. Nihin caan zong Bawipa nih phada a ka dawtnak cu Khrih Jesuh ka ngeih ca Khrih a dawtu vialte cu unau an si dih hna. Khrih thlarau a ngeimi vialte cu ka ral si lo a ka ṭanhtu an si ti kha Bawipa nih ka fianter mi si. Cu ca ka rian cu mi sawi kha si lo i mi doh kha si lo Bawipa ṭhatnak chim si i mi vialte Bawipa nih a dawtnak an hngalh khawh nakhnga ding caah kan tawnmi Thiang Thlarau tawn kha chim seh. Mi nih an tawnmi kong si lo. Cucu Bawipa nih ka fianter mi cu ka dawt hna an ti hna. Cucaah zei ruang dah lung in kan chuak lo zong kan amah serm kan si. A kan dawt caah a nunnak kan pek. Cungah Roma ngan panga hme pariat Khrih nih Bawipa nih kan dawn hing ruat hmanh u kan sual cuahmah lio ah Fapa Khrih kha kan caah a thi i Khrih a thihnak thawk kan nih luatnak kan hmuh Bawipa min thangṭha ko seh. Nangmah le keimah nih kan ṭhat ruangah si lo Bawipa nih a kan dawt ruang tu ah thil ṭha kan tuah piak. Cucaah Bawipa lawmhtermi thil kawl i zuam hna usih. Kanmah thil si loin Bawipa lawmhtermi. Cucaah zu ri hlah u ti na ritmi vialte hlonh law zei na khat u ti Thiang Thlarau tu in khat u. Zei ruang dah Thiang Thlarau in khah cu a herh? Kuat hnihnak Korin 3:17 thlarau umnak hmun pa zalonnak um ti. Khrih thlarau na nun ah a khat ahcun ṭihnak na luat lai, ralchiatnak na luat lai, mi huatnak na luat lai, sifahnak na luat lai, luatnak vialte kha nangmah ta an si dih le Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah kannih cu mi sawsawh kan si lo. Khrih roco hoi kan si. Hallelujah. Pathian dawtmi fa kan si. Hallelujah. Kan dir kan dir hna lai. Kan zapi kan chim tuah lai. Kan zoh kan zoh hna hin a mit kum in an tam ngai. Thlarau nih an hneh khawh rua hna lo. Ke nan nunnak ah vun tuah. Na mit chin lo chikhat tein na pawngkam zoh le Bawipa tu kha zoh tuah. Khrih dawtnak timi kha na ka lawng si lo na nunnak taktak in. Na dawtmi na fale an dawtu na nu le na pa nih na dawtmi na fale caah tinhmi na neih i na nu le na pa nih tinhpiakmi an i neihmi cu a chia si bal lo. Cu bai bantuk tuzan caan ah Thiang Thlarau nih na nunnak vialte pek an duh. Cucu Satan nih cun i nuam seh i rawk seh ti khan timhpiak. Pathian nih cu i lawm seh law zungzal ka kamhmi thluachuah kha co seh ti an duh. Cu casam catialtu nih nihin tuzan cu Bawipa nih kan kan serpiakmi nikhua a si ti. Zeicah thluachuah conak dingah thaizing tiang hmanh khi Bawipa nih an dawt tuk caah nangmah thluachuah pek ding a hngah lo tuzan hi nangmah thluachuah pek an Bawipa an serpiakmi a si. Na zumh ni lawng ah na zumh caan lawng ah na zumhmi second le na zumhmi na zumhmi minute chungah Bawipa sunparnak na hmuh lai. Pathian khuaruahharnak thil timi cu a zum lomi nih an hmu kho lo. A zummi nih hmuhmi si. Tuzan caan na zum maw? Bawipa nih ka tuahpiak seh te. Oh glory Jesus hallelujah. Oh hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit, you are so faithful.